Tecfiḍ asmi tt-nettraǧu, nettagad ur nettruḥu. Tecfiḍ asmi s-nḥekku, tecfiḍ asmi s-ncennu. Tecfiḍ asmi tt-nettraǧu, nettagad ur nettruḥu. Tecfiḍ asmi s-nḥekku, tecfiḍ asmi s-ncennu, ay ul-iw. A tin ur tefti tmenna, ay nniɣ d wayen nniɣ. A tin ur tefti tira, d adlis ad yeg wayen uriɣ. A tin ur tefti ara ccna, sɣur-m ay cuddeɣ ayen cniɣ. A tin ur tefti ucemma, sini cidda neḥṣiɣ. A tin s-icebḥen iberdan, tin ukud tecbeḥ tikli. A tin s-iẓidit wussan, i iẓid yid-m iɣimi. Ay aggur mu zzin yetran, acḥal tzad tmuɣli. A tin s-izehren wuḍan, a tin ɛzizen fell-i. Ad s-nini i Dda Lmulud, aɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik imi d-tusiḍ ar Marseille. Acḥal ayagi nettraǧu ad d-yas, ad yexdem tameɣra-agi. Akken nwala temlal tasa d way turew, yessemlal-d akk Leqbayel n Marseille. Ad s-nini tanemmirt-ik, aql-aɣ necḍeḥ, d'ailleurs aql-i nebzeg si ccḍeḥ d uǧelleb. Franchement, tanemmirt-ik i Dda Lmulud. Ad s-nini aql-aɣ ar tama-k. D tameɣra, nniɣ-ak, d tameɣra iɛeddan akken iwata lḥal. Ça nous a plu, ça fait énormément plaisir de voir Zedek Mouloud encore une fois, parce que nekkni nwala-t, voilà, anga yili Dda Lmulud, nḥemmel ad nruḥ. La dernière fois, on l'a vu ensemble à Lyon. Ouais, nruḥ à Lyon. Voilà, nruḥ à Lyon. Nekkini, je suis venu de Grenoble, Smaïl de Aix-en-Provence. Donc on suit à peu près les tournées qu'il fait, quand c'est proche vraiment. On n'hésite pas à faire 300, 400 kilomètres bac ad nwali, parce que d afennan ameqqran, nḥemmel aṭas, aṭas. C'est quelqu'un qui a apporté beaucoup à la culture kabyle, amazigh. Bon, nessaram-as teɣzi n leɛmer. Voilà. De toute façon, Dda Lmulud, c'est une école, d leqraya. Ad twaliḍ aspectacle-ines, ad tesmeḥseḍ i taɣect-ines, d leqraya n ddunit, n tmaziɣt, n ddunit. Donc, ça vaut le coup. Arrac imecṭaḥ ad ruḥen ad t-walin, ad t-issinen, ad ẓren anaẓur-nneɣ. C'est une transmission générationnelle. Tecfiḍ i nelḥa i uqelqal unebdu. Tecfiḍ i nɛebba lexrif urekku. Tecfiḍ i nelḥa i uqelqal unebdu. Tecfiḍ i nɛebba lexrif urekku. Anta ur nesɛedda, anta deg ur nedda, anta ur d aɣ-nesru. Abruri lehwa, mi tɛedda ccetwa d tafsut. Aha! Zelzez iman-ik, ali igenwan, ruḥ! Lqid uḍar-ik, rẓid ur s-tcuḥ. Afud iferrik, ay ferд afud-ik, a lbaz amecṭuḥ. Igreg d ṭṭir-ik, s Rebḥi taɣect-ik tecnu. Ijeǧǧigen fsan tamurt tamuri. Tiregwa n waman sebzeg tirzi. Lxux d ṛṛemman, cilmum d ṛṛiḥan, ad tgeḍ lɛecc-ik. Mi k-iban umkan, kullec ad aɣ-iban, ad nger. Win ad s-nini tanemmirt i Dda Lmulud, icebbeḥ-aɣ tameɣra-agi. Ça fait plaisir. Neffud lecɣal-agi di Marseille, bah, ça nous a fait plaisir. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i Dda Lmulud, tanemmirt i wigad akk i iɛawnen akka-agi. Anṣuf i Dda Lmulud ar Marseille. Tameɣra-agi-ines tgerrez mliḥ, mliḥ. Tanemmirt akk i les Marseillais, Leqbayel n Marseille i d-yerran i teɣri n Zeddak. Ha iberdan yessusmen, ha taddart idel leḥzen, ur iga ḥedd i wayeḍ. Ha wid yezzan tqedqen, ha ttawin lewhi s wallen, a tamurt anda tewwḍeḍ, times tettaǧǧa iɣiɣden, iɣiɣden ad ǧǧuǧgen, seg iɣdim ad d-tlaleḍ, seg iɣdim ad d-tlaleḍ. Aḥeqq Mbarek deg Yexliǧen, aḥeqq Lyasmin deg At Leḥsen, aḥeqq win izelfen icweḍ, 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 aḥeqq win izelfen icweḍ. Déjà tanemmirt, tanemmirt i Dda Lmulud i d-yerzan ɣur-neɣ. Yessefreḥ-aɣ-d, yessefreḥ-aɣ-d s tuɣac-is, s la prestance-ines, s leqder i yefka i wegdud i d-yusan ɣur-s. Nekkni ass-a nusa-d s lferḥ bac akken ad t-nqabel. Newwi-d ayen nzemmer, newwi-d iman-nneɣ. Ad nessaweḍ asalem akk i Leqbayel merra. Ass-agi tameɣra tɛedda bien. Ɛṭit ṣṣeḥḥa Zeddak Mulud, ixdem-aneɣ tameɣra tgerrez mliḥ mliḥ, u Leqbayel-nneɣ akk ḥeḍren merra dagi. Ad nessaweḍ asirem lɛali igerrzen i Leqbayel-nneɣ anda ma llan, di Paris, dagi, di Tubiret, deg udrar, partout. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa BRTV, u ncallah BRTV ad tennerni. Mɣeɣ-d, mɣeɣ-d snitra ma d-nawi yiwet. Mɣeɣ-d, mɣeɣ-d snitra ma d-nawi yiwet. Sama teɣli rrica s icir tnewwet. Tecbeḥ-d ay anebdu, nectef-m ay aɣerrabu, lɣerba-w tecmet. Tecbeḥ-d ay anebdu, nectef-m ay aɣerrabu, lɣerba-w tecmet. Ass-agi s tumert d rrezg i d-nusa akkenni ad neddu deg wahil i d-yessewjed uḥeddad n wawal, umedyaz, ucennay ameqqran Zeddak Mulud. Donc yefka-yaɣ azal, xas d netta i yesɛan azal meqqren, yemɛa yerra azal i yal taɣawsa, yerra-yaɣ azal i nekkni, yerra azal i la chorale-nneɣ. Yefka-yaɣ la confiance, yefka-yaɣ laman, nexdem l'ouverture de son concert. Donc c'était tout à son honneur. Donc c'est un honneur pour nous aujourd'hui qui nous a permis pour la première fois de passer sur une grande scène de ce genre. Donc ilaq ad teẓrem d ass amenzu i d-nɛedda i la scène am tagi. Pour ses 40 ans de carrière, C'est tout à son honneur, le public, il était très, très chaud. D'ailleurs, aql-aɣ nettcercir akk d tidi. En fait, la chorale nɣenna-d yiwet tezlit sur scène, mais tizlatin-is nɣenna-tent-id akk sur la piste. Le public, il était vraiment content. Il était, amek ad d-iniɣ, yerra-d di teɣri, yerra-d di teɣri. Gmi tebda tmeɣra, gmi yebda wahil, ur ḥbisen ara, ama s ccna, am arrac, am teqcicin, am yemɣaren, am temɣarin, am igerdan, ils étaient tous contents. Donc Marseille, ass-agi, tɛawed-d talalit. Axaṭer acḥal aya ulac leqdic yecban wagi. Zemreɣ ad k-id-iniɣ di 2019, 2018, ur yelli ara leqdic yecban wagi, ulac tameɣra yecban tagi. Zeddak yerra-d aman ar terga, akkenni taqbaylit ad tessew, taqbaylit ad teǧǧuǧǧeg, taqbaylit ad teflali, ad tali gar yidelsan, gar tnettiyin akk nniḍen. Ad s-iniɣ i Zeddak Mulud s teɣzi n tudert-ik, ad ikemmel deg iseggasen, ad isseɣres deg iseggasen, akken ad yaweḍ la carrière 50 ans, ad nili toujours ar tama-s. Nefreḥ aṭas, aṭas, ad s-nini tanemmirt, tanemmirt akk i wid i d-yusan yid-s, tanemmirt i le public. Ansuf s BRTV deg Marseille, ansuf s Zeddak Mulud, win i ɣ-yesferḥen, win i nerǧa acḥal aya, imi neqqar diɣenni ur yettɛeṭṭil ara fell-aneɣ ad d-yettas di yal aseggas, d win izuznen tisutiwin, d imecṭaḥ, d imeqqranen, yessefreḥ-aɣ s waṭas win iqeddec, ttmenniɣ-as tudert. Tameɣra-agi teɛǧeb-aɣ mliḥ mliḥ. D'ailleurs, on a perdu la voix. On a beaucoup chanté là-bas. Twenneɛ tmeɣra-agi, ttmenniɣ-as teɣzi n leɛmer, ncallah qabel ad d-yuɣal, ncallah. Akken bɣunt cebḥent tullas, ur ttagad tifeṭṭa. Mi tiḥweṣ nadam ṭṭṣa, targit-ak mi tessiweḍ, deg udiwen-nni d m-kecmeɣ, ha meqqar ay d-qqareḍ, mi teḍsiḍ ad am-neḍṣa, zun aman. Nniɣ-am acḥal, nniɣ-am acḥal di tḥemmleḍ, lemmer ad teẓreḍ ayen ḥemmleɣ, targit ideg ad tesfeqdeḍ, lemmer ay teẓreḍ ma d-kkreɣ, ma d-akiɣ ur d-iẓerreḍ, beqquɣ ɣur-s ad uɣaleɣ, awi-d kan ad d-uɣaleḍ, beqquɣ ɣur-s ad uɣaleɣ, awi-d kan ad d-uɣaleḍ. Beqquɣ ɣur-s ad uɣaleɣ, awi-d kan ad iyi-tamneḍ. Tanemmirt, nesɛedda lficṭa am ṛṛeḥma, nekkes lxiq, nefreḥ-as i Zeddak Mulud. D aqbayli aḥerri. Ass-agi yerra-yas tajmilt i wergaz-iw, ifekker-it-id. Ɣennant yessi-s n mmi amzun yekker-d. Ha-t-ah. Ferḥeɣ-as imi d-yettader argaz-iw. Yettader-d Mhenni Ɛemrun. Ulac ur nesɛi imawlan, ulac win teǧǧa tɣalaḍt, siwa lxedɛa di laman, am uzeggar tɣummeḍ ccḍaḍ, tesḍehreḍ jeddi-k iban, jeddi terriḍ ẓḍaḍ, tesḍehreḍ jeddi-k iban. Tettcekkireḍ i jeddi-k imawlan-ik. Tebdiḍ-iyi di lemmi. Tura i tekfa temlilit tis snat dagi di temdint n Marseille. Mulud Zeddak, acu d aḥulfu imi ara twaliḍ akken i tikkelt nniḍen lɣaci rzan-d s waṭas i wakken ad sfuglen yid-k 40 iseggasen n lfen? Imi waliɣ akkagi tɛedda, meḥsub dans de bonnes conditions, wigad d-yusan ferḥen, nekkini daɣen tewwi-d kan ad ferḥeɣ. Voilà, donc ad sen-iniɣ tanemmirt i wigad i d-yusan. Sferḥen-iyi. Daɣen ad iniɣ tanemmirt i wigad i d-iheggan, i d-iqedcen yerkulli, ama d la production, ama d tarbaɛt-agi yakk yettekkan di leqdic, ama d kunwi Berbère TV, Antenia Radio, ama d les associations-agi yakk n dagi Marseille. Ad sen-iniɣ akk tanemmirt s kra n win meḥsub i ɣ-d-ifkan afus n tallelt, ad s-iniɣ tanemmirt, lxir-ik d ameqqran. Ihi, ad iniɣ d tikkelt tamezwarut i d-mlalent akk les associations akka. Donc d nekk, yis-i ahat, d nekk ay d ssebba i wakken ad d-mlilent. D ayen i yi-sferḥen aṭas, aṭas. Axaṭer ulac ayen icban tadukli, ulac ayen icban tagmat, ulac ayen icban tayri. Donc, mlalt s tayri, ncallah ad tt-nkemmel kan akkagi di tayri, alamma newweḍ ar lebɣi n wul-nneɣ, alamma newweḍ ar wayen nessaram. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen irkelli. D acu d aḥulfu unaẓur, axaṭer tikwal uqbel tameɣra yettḥiri, mbeɛd tameɣra yettmenni amer yettaf ur tettfak ara. I tura ma uqbel ad tebduḍ tameɣra, yella cwiṭ le stress, yella aṭas meḥsub temsal i d-ikecmen di leḥsab. Acu kan ma twaliḍ une fois tkecmeḍ sur scène, dayen twalaḍ belli kulci iteddu akken tebɣiḍ neɣ akken ilaq, dinna ad k-inqes cwiṭ-nni akk, voilà. Donc ad twaliḍ tameɣra n wass-agi tessefreḥ-aneɣ-d mliḥ mliḥ. Ad sen-iniɣ tanemmirt akkelli i yimezdaɣ n Marseille. Ssarameɣ mazal ussan, mazal lxir ar zdat, mazal ad nemlil. Voilà, daɣen tura ad nezger daɣen anda nniḍen daɣen, donc terǧa tmeɣra nniḍen daɣen di Montréal, le 10 juin. Daɣen ssarameɣ ad tɛeddi am tigad-agi, neɣ agar tigad-agi. Voilà. Donc ad sen-iniɣ daɣen i Montréal, i Canada, ad sen-iniɣ aql-iyi-n. Voilà, ssarameɣ ad nesɛeddi taswiɛt ad tgerrez, ssarameɣ ad nemlil s lehna d lxir. Ur ttaɣeɣ tijal, ur znuzuɣ targit, tin mu rriɣ azal, isem-is taqbaylit. A bab n wawal, awal-iw slit. A bab n wakal, d ayla-k i ssinit. Tɣaḍ-iyi tefsut d warrac-nni, tɣaḍ-iyi tmurt ur iban sani, tɣaḍ-iyi tmeṭṭut tudert d tlelli, tɣaḍ-iyi tmeṭṭut tudert d tlelli, iɣaḍ-iyi bu tbeẓbuẓt akka am keččini.